Sa ei pea luba küsima mitte kelleltki, et elada oma elu, mida sina tahad elada. Isegi kui see ei ühti sinu vanemate arusaamaga, isegi kui see ei ühti sinu vanemate sooviga sellest, kuidas nemad sind näha tahavad. Näen tihti dünaamikat, kuidas täiskasvanud lapsed jäävad ootele, et küsida vanemate käest luba, pane tähele, see kõik toimub alateadlikul tasandil. Et küsida luba vanemate käest, kas ma võin vahetada töökohta, kas ma võin ära kolida, kas ma võin võtta uue kaaslase, kas ma võin minna välismaale, kas ma võin seda teha. Ja tihti jäädakse toppama, sest luba ei ole olemas või luba ei anta. Ja luba võib-olla ei anta suusõnaliselt, vaid energeetiliselt laps tunneb. Ja kui sina oled täna see laps, kes on täiskasvanu, tunneb, et tal on mingi surve ja kohustus meeldida oma vanematele, isegi kui ma olen täna täiskasvanu, siis sa võib-olla märkad, et su elu on jäänud toppama mitte sul nii-öelda elu taha või otsuste taha, vaid selle taha, et ma endiselt alateadlikul tasandil ootan luba ja ma olen selle ise endale peale pannud. Ja see dünaamika on alguse saanud lapsepõlvest, kus vanem on sinu elu dikteerinud. Sa võid teha seda, kui mina ütlen, ja nüüd see kood on juurdunud kehasse niivõrd tugevalt, et see täiskasvanu täna alateadlikul tasandil ootab endiselt luba, et hakata elama oma elu.